Pamiarsa, rauh mangkin para dosén perguruan tinggi sampun mawit keni pawasana paham radikal. Kajantenang parindikan punika sida ngawinang baya mawinan para dosén pinidangan antuk nglimbakang radikalisme majeng para mahasisyaipun. Dosén Hukum Tata Negara Unud, Jimmy Usfunan latarang, manut pisela saking data Menristekdikti ring Juni 2019, sampun 10 kampus ageng ring Indonesia nampenin pawasana radikalisme sane banget mawasana majeng mahasisya. Nanging manut pisela ngantos September sane lintang, kapanggihin akademisi sane ngaryanin bom Molotov sane ngawinang baya ring sajeroning pamargin demonstrasi penolakan RUU KUHP miwah revisi Undang-Undang KPK. Puniki nyihnayang, radikalisme nenten wantah sampun mawasana majeng mahasisya, nanging sampun mawit mawasana majeng para akademisi. Akademisi inucap kakantenang sida nglimbakang radikalisme majeng mahasisyaipun. Duaning punika, akademisi pinaka tetuladan majeng para mahasisya sane sampun sapatutnyane nglimbakang pawasana sane becik. Ring kawentenan kampus sampun patut ngamargiang pisela taler pembinaan majeng para dosen ring wewidangan kampus antuk sida nincapang pangweruhan Pancasila, Bela Negara, Wawasan Nusantara, Kebinekaan, miwah Undang-Undang Dasar 1945. Parindikan sakadi punika kabaos metode preventif taler sida nguah pikayunan para dosen miwah mahasisya antuk sida nelebang rasa tresna majeng NKRI taler nambakin pawasana radikalisme. Nah, ketika ada dosen-dosen yang kemudian enggan mengikuti sosialisasi semacam itu atau pendidikan semacam itu, itu sebaiknya diberikan pembinaan-pembinaan atau teguran-teguran supaya ini lebih menekankan pada persoalan bagaimana cara pandang dosen-dosen dan para akademisi di lingkungannya itu harus benar-benar berwawasan Nusantara. Jangan sampai ketika ada dosen atau akademisi yang kemudian terpapar dengan paham radikalisme, jangan sampai pola-pola pembelajaran kemudian dilihat dari perspektif-perspektif radikalisme, sehingga ilmu pengetahuan yang harusnya untuk membangun bangsa ini digunakan dengan cara-cara yang kemudian dibungkus dengan ideologi-ideologi radikal yang akhirnya menghancurkan pola pikir mahasiswa untuk membangun negara ini ke depan. Jimmy Usfunan ngwewehin, pungkuran, yening kapanggihin dosen radikalisme, mangda saking paiketan kampus digelis ngicenin teguran ngantos pemberhentian tidak hormat. Sampun sapatutnyane swadarma pinaka dosen antuk mretenin saha nyaga kesatuan NKRI, malarapan ngicenin pawasana sane becik majeng mahasisya ring kampus. Gung Krisna.